batebire na nigo projected nigo bagochiko register upya abantu 6.3 chimilioni sana na macho kurubono bakoregister kurubono mpaka ange 90 days to election. Igo umwakoyo umwakogocho mugima okoregister kuchikura nigo kogendere continuous process. Na ende onyendiri IBC yare ngororo kuru 2022 gocha utango a process yeyo yeguretu asingenjo is one of their mandate for continuous umuntu ago 18 years kabwa teribaga oenda garie constituency okora register ekie kugira bago tena tiga to launch na asingenjo na ntu abwate commission igo muntu tayo ire ribaga ne richiko lya Kenya uranyare ko register e commission emna yaswa bono yakorire mikakati yabangire kirigento bono bakurangiria abantu na abantu baminto tiga toigorere continuous registration of bono ngirane riribure ebintu mbiro biragere mbaikere target ye one onye abana bari batakeire kwenda kubwate kuramba bwati ebibande tiwete so una ebibande bigendrete korwebwo cyasa abana bayito mata abana bari bacete university batara 18 years na ende mbaroro bari university bari 18 years ebibande bitarasoka ebibande muna bikosoka bwangu na abana bari bakubwata chikura bwangu egere ntuchi ku witness chiraini chintambe towards gochi 2027 gento kende kya kabiri chimashini chironye nchirwa korabia lakini IBC yashuira abantu baito egoteba chimashini babwate boni giga kera no mboni yakere constituency ninye abatangasire kere constituency yairo chimashini nye chigenderete gokoregasi bamanyire bateba chimashini 3 echigo koregasi ya constituency munana kiere constituency unabono onye kwerende aiga story na kyakoro nyaribari ebwate chimashini inye isa tuchigo koregasi ya nyaribari yoka eyemu naboko genda rurari nonye kuru muruya nonye kuru mugere nonye kure umuntu kuru kwerende Mombasa county ogenda ruraria onye gwikire myaka yawe wenda register emashini yeyu ende igoire okoregister kuruoro kwa mpaka yakobekera nga yubweneta kwenda constituency kyogo chikoba ward kyogo chikoba watumbuka mpaka polling station kyogo chigwakira chikora ibona yento kende gya gatatu keragere chimashini ekyo nyenkiri okorabia ande chikoreta obokongo yento kende gi abantu baito long distances chibe reduced ekero baraire chimashini eki taichi ward chioka na ende mpaka mashinani ebinyoro inibona nerera chigokonyana naki chikureki abantu abange bakoreki yento kende kyo mwebi vota yento tokoruka civic education civic education no kwereso umwana inchi wose abantu abatarabwatekura umuhimu woko bwatekura ngentoki ninki burunge ekero bwatetekura ninki okonyora ekero bwatekura amuntu naroro isanikire nanje kimbwata idea na chire korechi ngige gonchanda asingencho in any case nkingo chigwakire kura asingencho abande baakire kura gochimotuga nki bakonyire ekine kigesongo ekoro kuna voter apathy n'abantu bagwika barosa bari baakire chikura barosa noyo utanye gwaka nero oyigwe mugweka nole ibonere ngencingia tubene tukokora civic education echigokonya aba bari batarabwata babwate biyamo